Dumela mo gae, a lo teng. Dumela rra. Ke tla go thusa ka eng? Sisi, mama, ga ke itse gore a ka kgona go nthusa o itse. A bona Bikitshane ga se e tonna tota. Ke kopela gore o nkgounyetse bitšhanyana sokolela mo teng. La o ka e baela gare kgotsa o e tlatse. Mme tota ke batla gore o e tlatse. Nka lebogela ka nthusa ka bitšhanyana wa sokore wa Sisi. Ngwana wa me. Ke tlabe ke go khounyetsa ke itse wa ga gona la ha ile ke shaba ke a go ibaela la bikinyana. Banyana le bona ba senya ka sokore le nna ga ke na ngwanaka ke wana le ja go mpona jana. Ke gama ke ikotelela. Mme ke tla go khounyetsa bikinyana hela. O bathusitse o tla go nthuse tota mama. Ha o ka ntirela jalo ke tla itumela tota. A few moments later. You don't know why it's going on. O tla re ke a go tshwenya ke sentsane ke re ke tswa ka heke hale yang ke gopola gore ke lebetse sengwe ha ona bitšhanyana masha ke itle ke tshele mo kofing khale kgotsa ke tsame ke go tsaya bikiri ka gore ke tlo go tsela trateng hale o tle go ntshelela metsi a mollela mo teng ga ona kofi se gore ke kgone go dira ke dule a setlarela ka gore yana gape go tlhola motho a ntsa ya kwa gape ke mathata. Ke go tlile ngwana ke shaba emela gone ha o bua ke tle ke tata go thusa bua o emela ha o a kere ke go tliseditse metsi kwa ngwanaka tsa What? You think say they wise? It's shocking.